Ee, Ne? motorun neyi var usta? Ne bileyim oğlum neyi var? Sen usta değil misin? Yok. Sen motorun sahibi misin? Yok. E Ne e? derken çay mı içersin kahve mi? Ben yan taraftaki çaycıyım. Öyle desene. Ben de tantuniciyim. Oo çok iyi. Senden tantuni benden de çay söyleyek bu iş kapansın. Bence de kapansın yoksa bu video çok uzun sürecek.